Agladadingit manin dagiti kaming iti bumbero gapuanan tanapukawan da kamanti may nga kadwan. Agrop alas 5:25 iti malem. Napaltugan ni FO3 Antonio Carino, 48 ti tawen na, agdama nga naka-assign hakas maysa a fireman iti syudad Tibigan nga agnaid iti barangay Sinabaan, Bantay, Ilocos Sur. Napasamak tinasaw nga pamaltog iti National Highway Barangay Bukig, Bantay, Ilocos Sur. Naitaray ni Carino iti balay pagagasan ngam oras iti 1:20 ket na ideklaran nga natay ti biktima. Ti pinagisarsarit iti press corps ken ni Chief Inspector Floro Obrero dakkel apukaw ni Carino kanyada. Nasakit latamit ti ori na tayo. Ta dito napasama taptaken ni Fire Officer 3 Antonio Carino kay kasla dakkel man nga kawalan ti mesa nga nalaing nga personnel tayo. Ta ti kinapudno na mesa nga fire arson investigator tayo iso na. Ket DJ nangyari nga pamapatay ket nasakit latamit ti na ti Sibubugel nga Bureau of Fire Protection. Nasa opiti na takamat ng opisyal akas may nga amana iti bumbero. Awan kanmet iti na ibagbaga na karkariri na wenno mang bambanta iti biyag na. Wenno anyaman iti pakaigapuan iti panlakapaltug na. Di kalman, di kad iso ti duty na nga talaga DJ. Simmangpet iti mga agaro alas 8:30. Ta iso ti relevo da. Ket okay met, tayo nga nakita tayo. Ta nagsasangaw kami pa nga agpapatang dita idi sakbay na nga di ko pangal daw. Tagamin nagsasaw kami ti lunch. Idi ko kalpasan di jay pinag-lunch mi mga 12:15 nga ta di jay nagpakada. Ngadda tarayan na di jay balayda ta nalipatan na di jay memorandum SOP ti fire investigation report. Tadda iyar aramid na nga report na. Tapno mapapintas na may nga ta kaya na nga di jay mapanalayan nagpakada. Pinasigadan pa ni Chief Inspector Obrero nga ni Carino ket nagkaputi opisina da ngem nagpakada nga mapan pagbiit ti balay da kapuanan tamapan na ali iti importante a papeles ama inaig ti trabaho na basarmet ti investigasyon iti kaming iti kapulisan iti nadakamat nga ili ti biktima nga ni Carino ket nagsagrap iti innem nga tama ti paltog ti naduma-duma nga parte iti bagina iti kalibre 45 basarmet lang iti innem nga kapsula ana recobre ken may sa abuli. Iti agdamakit wa madama pala ti datoy nainget nga investigasyon tayo ta oray pa yung nga da nakakita han na ma-identify di nakita na di tao ngayon han na malasin no sino ta mismo pa nga nakita na pa nga di game da nga di 45 di kalpasan di nga napamaltaw ngayon han na malasin ta naka full cap tapos naka-shade ka no ken naka-jacket so nga Purintay parang yung picture kanya na malasin mo alam. Adda iti nagbaling nga kaso ni Carino a murder. Iti opisina iti PNP Bantay. Iti nagbaling nga biktima ngem na dismiss met laeng. Ke dati antay masugbatan ta hantay dati amin nga anggulo kita inyo nya dagi nabaling nga talaga mga naka-involvan na wano ti kuman naka basulan na so amin yung diyan ko na ako nagpatingar kong daway, ako pamalang ti makita ti impormasyon, ta oray ngayon mismo nga nakakita, han na maibagan kung asino yung tao, ta na malasin. Ngim agtutuloy ka ti investigasyon tayo, bareng no masamot ngal daw, kay adan lamang kaya ito ti impormasyon kanya tayo. Basar pa iti investigasyon iti PNP Bantay, ti biktima ket nagkaputi amyanan nga direksyon nga nakalugan iti motorsiklo ket ditan nga kailat nga pinaltupaltugan da iti biktima. Ken sigun ti maysa nakakita nga agnaid met lang iti nasao a barangay. Nakalugan iti motorsiklo dagiti dua a masuspecha nga iti mismo nga pimaltog ket naka-jacket a nakakalugong nga naka-shades nga nagturong met lang iti amyanan nga direksyon. Para iti press corps, Ryan Pardo.